perjalanan ke kota, melewati gang sawit, blok sawit, kebun sawit. Jalannya berliku-liku, mutar-mutar, berbelok-belok, berkelok-kelok. Naik bukit atau turun bukit, ini posisi mau menaik. Melorot tuh ayo motor jengking ya. Sangkut. Berarti ngabot banget. Mending nambah saking wong wadon. Nempel-nempel. Wong bandot karo bandot nempel ya kanune sing ngocok. Yo. Nih guys, turun bukit guys. Jalannya bagus banget, jalan tol nih, tol Kalimantan nih. Nggak mau lihat nih, bagus banget. Ini kalau hujan tuh super licin. Melewati tol Kalimantan. Kanan kiri masih dikelilingi hutan guys.
tempat gedung-gedung bertingkat, sarang burung. Kita mau naik perahu yang sebelah sana tuh udah parkir di situ. Ada kawan-kawan juga sini. Nah. Dulu. Kapal feri, guys. Nanti baliknya ya. Sebelah motor gepeng kan? Hah? Parolonnya kan di belakang. Mana? Guys, ini udah nyampe kota. Kotanya di Kalimantan tuh kayak gini guys, gak kayak di Jakarta, gak kayak di Pulau Jawa. Nih, tadi habis numpak kapal feri. Ini pasar katanya. Yang kita tuju tuh di sini udah nyampe. Tinggal kita cari yang kita butuhkan.